Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron arideng pen Dengaon LAMPS along ration card akimi keron asai kedengpon. Mahamaya constituency keparlo Dengaon LAMPS along arni phai sirkep arni Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron arideng pen bang 150 abangpi atum aphan akimi ration card ronponlo. Lapen 1284 abangpi atum aphan akimi renewal sitame semarponthulo. Bangso aphi ration card kelong atum pen nangkachethandun ateng ke EM Lunsing Teron lapuson ration card akimi nelitum aphan nangkepajirpon thek apot nelitum anta chorolo pusi ration card kelong abangpi atum pen nangchethandun. Aphi thu mei tame pedoponsi non MAC bangphu kangvai apor nangtebok het apor ahut tame BJP aparty along do pen puthot BJP pahaiponthuji aphan EM Lunsing Teron sitame rat atum pen chingki chethanpon. Lasonsi mei along Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron pen chenglok penang an atum chetongdun. News Desk Report, Karbi Anglong News. Jen lo pini pen ti EM sir pen ta lason ration card nangkepi apot. Lasi ke non ladak LAMPS along atum aphan pusitame arji dingklui pen pini anke nangpachok pi apot ining samjinlo, chorolo. Sorkar vangdet pen nelitum ta ko-an kati arji kiti pen kelong, nelitum ta ning sampiklo pini ke. Arji dingklui pen kelong nelitum ning keher card, mane ration card, pini anke nangpachun thik thik ko EM sir ning sampiklo, lapen ke dak LAMPS chairman, secretary latum aphan ta ning sampiklo. EM sir Lunsing Teron. Angsusi itum pahai ke pula, pi sorkar aphan. Nilip kaparlo Tarapung Joysing Lekthe amekar, Karlitang Dev Anand Lekthe lapen Basapi Ingtipi asopo, adakvang Michael Lekthe kedamtang niphai pho arni Prem Kro pu amonit Amlokhi KBI along pen Michael Lekthe aphan nang arni det pen nonpu ta banghini ta hem nangcheleledet ajok ahem asor atum manghupronglo. Ahem asor atum penang an chiribom sitame chetheklongledetlo. Lasi theklong abang aling sitame nangpachinivek tha lapen hem along khangchek tha, nelitum nangchingthumpo. Latum banghini ta apo avelo, apai ke dolang, lasi nahok le do pusitame nangchethanvek tha. Lasi hamphang asong Sankur arat do-an ta nangcherapdunvek tha pusi choningripon. Theklong abang aling sitame mobile number 8472023525 labangso along humri ikji aphan choningripon. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. UPSC, APSC, Civil Service Exam along ke-undunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM kabor-ipon pen Lumding Road Poultry Farm along coaching center kangpupon. Arni phai sirkep arni Karbi Anglong riso ejang atum aphan UPSC, APSC, Civil Service Exam along kepass dunji aphan Diphu along kedo poultry farm along coaching center ingpuponlo. Kechengsi 2022-23 apharman bang 101 ariso ejang atum amen chethapdun pen charlidun longpo. Lapen mo aphi kacharli longji anghoi pabatponbompo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ningjepon. Mei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MP Horen Sing Bey, EM, MAC lapen ke-ongdung coaching class ke-endunji ariso ejang lapen Doctor Jafrin Mehjabin, Director Unified atum chetongdunsi coaching center kangpu along ardi pidun. Thanbang atum aphan abainong kipi pen chenglok angton pen Karbi Anglong Autonomous Council apuru pensi tangka padamponpo 2 crore 22 lakh 25,200 atangka ningkan isi apharman panongponlo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningjepon. Central Forest Range lapen Rangpahar Range atum chelangsi patrolling kedambom apor ahut Upper Hapjan along kanghu athengpi kenepdunlong. Central Forest Range Officer Ranger Babul Rongpi pen alangli asaikhi abitung atum lapen Rangpahar Range Office Ranger Chandra Sing Kro pen alangli bitung atum chelangsi patrolling kedambom apor ahut kanghu athengpi lapen Bolero pickup agari kenepponlong. Kenepdunlongchek agari lake AS 01 2 BC 9242. Gari kevek abangphu lapen kethap atum aphan nepdun longledetlo pusi pherangke atum aphan pachinipon. Labangso athengpi hithi ador pen langdam pulo tangte athengpi ador 40, 50,000 ador an doji pusi Central Forest Range Office Ranger Babul Rongpi pen nangpachinidun. বস্তুটো ৰাতি ঠিক 10:30তে আমি এতিয়া ৰিয়েলবোৰ চ'ৰ্চৰ পৰা গম পালোঁ, কাঠৰ গাড়ী এটা লুট হৈ আছিলে হাপজান, আপাৰ হাপজান, হানচিগাঁৱৰ ওচৰতে। ঠিক তেনেকৈ আমি ইয়াৰ পৰা 11 মানত ওলাই গ'লোঁ, পাৰ্টি গোটাই লৈ। তাৰপাছত গৈ গৈ আমি তাতে ঠিক গাড়ীখন লুট, আধা গাড়ী লুট হৈ তাতে ছাইডত ৰখা আছিলে, তেতিয়া আমি ধৰি লৈ আনিলোঁ। তে মোৰ লগত গৈছে আমাৰ ফৰেষ্ট, হেৰি, ফৰেষ্ট ৰেঞ্জাৰ, আমাৰ ৰঙাপাৰা ৰেঞ্জাৰ চি এছ ক্ৰ' আছিলে আৰু আমাৰ central ranger team. আপোনালোকে মানুহ বা গাড়ী এনেকে কিবা ধৰিবলৈ সক্ষম হৈছে নি? নাই, হেৰিটো মানুহ আঁতৰৰ পৰা দেখা পাই সিহঁতে দুজন আছিল, পলাই গ'ল জংঘলৰ মাজতে। তাৰপাছত গাড়ী সহ ইয়াত 12 পিচমান ফান্তা আছিলে, কৰৈ আৰু পমা চাগে তেনেকে। ইয়াৰ এনে মাৰ্কেট ভেলু কিমান হ'ব পাৰে মাৰ্কেট বাৰু? ইয়াৰ 40-50 হাজাৰ তেনেকুৱা হ'ব মাৰ্কেট ৰেটটো। Rongmongve block atum pen long 36 adim IBS scheme lapen PMAY-G scheme inauguration mate long-e kesompon. Aru niphai 9 arni Socheng Dhenta constituency angkang mate Rongmongve development block angkang along Karbi Anglong Autonomous Council EM Sangpi Kache Rongpipi kapinkhatpon ateng pen pachetonsi Rongmongve block staff atum do-an lapen BJP Mondol Committee lapen BLCC along klembangphu do-an patirpiponsi IBS scheme lapen PMAY-G scheme pen chenglok ongdung kaprek kaprek scheme apharman inauguration mate long-e somponlo. Bangso amei along alohi aman pen Ronjit Gohai, Rongmongve Development Block BDO IC, Bronson Terang, VDC Chairman, Sem Engleng, Mondol President atum chetongdun. Bangso along BDO Ronjit Gohai than pachinipon ateng ke block along scheme do-an prapjin pen kapatangponji aphan bor-iponpo puta ningjepon. Lapen bangso amei along akehai Bronson Terang kaningjepon ateng ke Socheng Dhenta angkang kachingthur amo kepaprangji aphan pulo tangte ke-ik ke-er chipupe pin pen non kedobom BJP asong atum along cherap chetodun pen klemdun nangpo puta alangli pen ningjepon. Rongmongve pen Jonasing Tisso, Karbi Anglong News. আমি MGNREGA প্ৰায় 3000ৰ ভিতৰত প্ৰায় আমাৰ MGNREGA-ৰ বাদেও PMAY-G total Socheng ধেন্তাত 92 নজৰ ভিতৰত প্ৰায়খিনি আমি ফাউণ্ডেশ্যন লে কৰিছোঁ, কিছুমান ইনগ্ৰেশ্যনো কৰিছোঁ। ইয়াৰ ভিতৰতে 35টা আমাৰ কৰা হ'ল আজি, ৰাতিপুৱাৰ পৰা কৰি আছোঁ প্ৰায় আটাইকেইখন ওচৰৰ গাঁওকেইখনত। আমাৰ এতিয়া কামখিনি সুকলমে ধুনীয়াকৈ হৈ গৈছে, বতৰটো আজি ভাল। আৰু আপোনালোকৰ সহায় সহযোগ, BLCC, VDC chairman plus আমাৰ বাইদেউৰ ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভক পাই মই বহুত সহযোগ কৰিলে মোক আজি ফাউণ্ডেশ্যন লেৰ কাৰণে। বহুত জেগা ঘূৰিলোঁ ৰাতিপুৱাৰ পৰা, এতিয়া এইটোৱে লাষ্ট আমাৰ ইনগ্ৰেশ্যন আছিলে। Central Nursery jitu Bittanagar Plantation Rongapara LAMPS aphan chepanongpon. Jitu Rongmongve VDC chairman mate Socheng Dhenta local MAC mate EM Kache Rongpipi baideo ahin pen jitu kamathapon je Rongagora along ta isi LAMPS along ansi kachingthurponji aphan varsai lapen kadokave kedengponji aphan pura je laso scheme pen nurseries nelitum aphan nangpilo. Laso nursery along dak 5 lakhs mate lakh 5 atangka pen nursery khuliponji aphansi avarsai nangpilo. Laso asar avarsai long pen nelitum ning aronglo lapen ako kevangji an tame ansose LAMPS aphan jakong chi-enpon nangpo pusi neli pen ningthepon. Chalo. Sangpi Kache Rongpipi baideo puno ilitum BJP a government nangkele pen ke prai nanglitum ta pini nelitum along inauguration along tin ongoing chuning keklem akam mukha sitame nanglitum theklonglo. Lasi lahai jongsi ilitum klemlo pulote ilitum Socheng Dhenta arat abangke kachingthurthedetji ke alam masi ave. Athe ilitum longle le kedori lason ta kali. Kalima kala. Lasi longle sitame ilitum longdo keklem ta ilitum Karbi atum, Karbi Anglong kedo arat atum ilitum keklem thek asonthot ke bang kaprek area atum keklem thekthe. To tangte ke election aputhak ke nelitum ke Socheng Dhenta pen ke ning kehang a-candidate, rat aning kehang a-candidate jongsi nangkelelo pute lake 100% Komat kehai lo, la rat aning hang mati nangtum ning hang. Rat aning hang ke non. EM bai do, Kacherongpipi. Oh. Kacherong. Mane dobom ba. Mane dobom, EM. Setting abang. Lale dolo pute, longlo pute 101% pada ke setting tame khai. Kopi pulo ante nanglitum lapu-an. Mesen mena joklo pini nang ta theklonglo. Pini Rongmongve a-block along jongsi 3000 scheme ningkan hini apharman bitanglo pute lata isi kachingthurlo mati. Biri bithung. Council pen kedeng ponpe scheme hata, oh, EM bai do pensi. Dengpon laplo. Chalo.